1673 Mexico a hin insung mi khat hi akimun. Amaho chu insung mi kipah tah ahiuve. Achapa chun anu chu hi khat apen. Hiche anu chun hiche chu akihon, kakikoi jing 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 ding ahi, ati tan ahi. Hiche jou chun gamlah ahung kimun. Hiche gammang lah a chun chapangpa chun anu chu aholmo tan ahi. Hitichun ama jong akoma vadung neokhat umna langa chun ogin khat ajan. Chuin ama jong achea gavetna le anu chun aupa chu twi lah a ana phumlut in ana that in ahi. Hitia anu in aupa atha phat chun ama jong akicha val behseh in jam kitin ahung jam in ahile, anu chun ahin del in ama jong chu akai in twi lah chun athat kit tai. Tunia film isei diu hi The Curse of La Llorona ahi. Chujou chun Los Angeles 1973 kum a chun insung mi Anna te kiti insung mi khat thusim chu akipan kit tai. Anna kiti nu hi achate ni Grace le Samantha toh hin khosa ahi. Niseh a kiseimo tah a hinkho mang minu khat chu ahi. Ajipa hi police officer ahin, hinlah vangset jin ana thin, chuphat in ama hin achate ni avetkol toh natoh akop tan ahi. Anna natohna chu Department of Social Service akitin ahi. Amaho natoh hi chapang ventup ding dan, anu le apan atreat dan hoilou ho, chule min asuhgenthei chapang ho hi vekol le huhdoh le apang ho ahiuve. Anna chu kiseimo tah a insunga achate ni avetkol le natoh akop jeh in a boss pan ahethem maman, chuchun chele vale na ding jouse a, case um jouse a ama chu asol ji pon ahi. Hinlah nikhat hi Anna loinu Patricia te achate ni chu school ahung mong mong lou phat in, ipi ti tam tin khatvei beh gavelha dingin kisei tauvin ahi. A boss pa le aloi hon tu chunga jong hi Anna akiseimo jeh jeh chun puilou ding atiuvin ahile, Anna chun Patricia chu kin kihetpi hin, a case chu kin tuh leng kihethei pen inte, aboina hung kiseidoh pi pei pei thei ding ahi ati jeh chun, a boss pan ama thusei angai in ama chu asol tauvin ahi. Chuin police officer khat le Anna chu Patricia te in a chun ahung lhon tan ahile, kot ana kikhah tan ahi. Chomkhat jou chun Patricia chu kot phunga ahung dahdoh in, ipi ham atin ahile, Anna teni chun, kahung lut thei hon dem atin ahile, ama chu ada tan ahi. Chuin Anna in, chutia nada mong mong le kachang lut nge, hung lut nge atin ahile, Patricia jong chu anom kit tai. Insung alut chun Patricia in Anna koma chun, kot hu hong hih beh in, hiche kot sunga kachate ni kasel in, nahon theilou hel ding atin akham chah khe tan ahi. Anna in jong hiche kot chu aga ven ahile, kot na chun mit tobang dimset ajem a kisem in. Chuin ama jong ada sasan aga hong tan ahile, Patricia chun ahin bulhu in, hon hih in kati lou ham tin, chem khat na kichoi in athat lih got tan ahi. Chutia kibutto hon laitah chun police officer pa chu ahung in Patricia chu ahung kaidoh tai. Anna chun Patricia sakhao a chun chabi khat amaidoh in, chuchu kot kikilna chabi chu ahi. Chuin ama jong chabi chu ahe hong in ahile, asunga chun achate ni, Patricia chate ni chu ana tou hon e. Chapang teni chu kicha tah in ana tou hon in, chuin Anna in, boi, iba nakicha hon ham atin ahile, chapang teni chun, La Llorona thilha aum e, kakicha hon e, hung doh hon ponge atin ahi. Chuin Anna in, ipi thilha aum e, nanu chun nabol genthei hon hichu tin, office langa hin achate ni chu ahin pui lhon tai. Office a chun akhut hon chu aga ven ahile, mei na kahna nung tobang maha khat aum in, chuin koi nabol ham tin adong in ahile, chapang teni chun, La Llorona thilha chun abol e, ati lhon e. Chujou chun Anna in jong chapang teni chu office a ahin dalhan, ama jong in ahung kile tan ahi. Hinlah hiche ni jan chun La Llorona thilha chu hung in Patricia chate ni chu athat tan ahi. Hiche thilha nu chu akap kap jing in, akap jou tin le chun mi athat jin ahi. Chua chu akum aumna jouse a chu twi vai chet chutna, tah chu twi thang deh duh ji. Jan khangkim chun Anna chu phone ahin bol uvin office a pat in, Patricia chate ni chu athi tai, hung loi in tin ahin kou tauvin ahi. Chuphat chun Anna in agari ahin tol in achate ni mu teni jong chu ahin puphei e. Thilsoh chu ahet lhon nalou dingin pam lam jep ma akham in ahi. Anna jong achen police officer pa chu akihoupi tan ahi. Chupet tah chun Patricia jong chu lunghang tah in ahung in, numeinu Anna chunga chun akap in, nangin kachate ni neithapi e, atin alunghang tan ahi. Chuin Patricia chun Anna chu agaosap in, nang chate ni jong hiche thilha nu La Llorona chun nathapi tete, ati tan ahi. Anna chun ipi kisei hi hethei pon ahi. Hitichun Patricia jong umchan hoilou jeh in police station a apuphei tauve. Alangkhat a Chris jong anaonu mut pet in polanga chun ipi thilsoh ham tin agaven ahile, polanga chun mi kagin, nupi khat kagin khat ajan, ama jong agache nai in ahile. Chupet tah chun hiche thilha nu chu ahung in Chris khut chu ahin man tan ahi. Hitichun akhut chu akhuhe nun in, Amasa Patricia chate ni khut maha bang chun ama jong chu um kit tan ahi. Chris jong gangchel in car sunga hung jamlut in ahile thilhanu chun ahin jui kit in ahi. Kot chu ahin hong gon chun akichu hon tan ahile, chupet tah chun anu ahung in ahile, thilhanu chu um kit tapoi. Chuni jan chun Anna in jong achate ni akichat jeh chun atou khovah pi tan ahi. Ajing jingkah in ama jong church a Father pa kimupi in ahung in ahile, lampi a chun thilha doi le kau in atom ho janji Rafael Olvera kiti pa chu ahin mudoh tai. Chuin Anna in Father pa chu La Llorona chungchang chu adong in ahile, Father pan jong ama chungchang chu ahin seipeh tan ahi. Gujuh ni jingkah khat hi Anna chanu chu apotdoh in ahile, thilhanu chu amasanga ahung dingin, akhut chu amatpeh in ahile, maha khat aum kit tan ahi. In ahung lhung in anu chun ipi ti ham tin adong in ahile, Anna chanu chun, kakichepna kakisuhkhah bouve, tin alep in ahi. Chuni lah chun police officer pa chu ahung in adonkhom lhon in ahi. Police inspector pa chu Anna loipa golphatah ana hin ahi. Amani chun Patricia insung mi thi dan, achate thi dan chu aseikhom lhon in ahi. Chule hiche thilhanun adalhah twipan ho jong chu acheck uve. Chuni lah chu Anna chapa chu polanga apotdoh gon ahile, anun akham in ahile, chupet tah chun thilhanu chu ahung lenglut tan ahi. Ipi nabol a tujan tah potdoh gon nahim, tin lupna langa alupsah tan ahi. Chupet tah chun police pa toh aseikhom hon files, Patricia insung mi files chu aphoh pet tah chun amalanga chun thilhanu chu ahung ding tan ahi. Chuin Anna jong akicha val in apeng tan ahile, thilhanu jong chu ading den tai. Chuin aman mol khat akichoi in, thilhanu chu aga jep lih gon ahile, adinna kom tah chun kot chu ahung kihong in, ama jong avet na le achate ni joh chu ana hi tan ahi. Chuni lah jong chun Anna chun achate ni chu amutsah in angah khovah kit tan ahi. Ajing in jail a um Patricia chu Anna in aga kimupi in ahile, Patricia chun, pha chu kalungdam, kachate ni nang jeh a thi ahitai. Thilhanu koma chu kachate ni chu neipen lang, Anna chate ni joh hi kilah in kati a, ahi a chuti chu abol ahitai, atin akipah sel in ahi. Ajing jingkah Chris in breakfast aneh pet in thilhanu chun ahin attack in, chuin step ma jong chun ason lhan ahi. Chupet tah chun anu chu ahung lhai jel in Chris chu ahung huhdoh tan ahi. Chris chu doctor a apui tan ahile, doctor pan Chris kisuhkhahna ma khutnung ho chu aven ahile, ipi ti a, ipi ti kisuhkhah a, ipi ti kijen ding ham ti chu ageldoh thei mong mong tapon ahi. Chupet tah chun numeinu natohna child care a kon in phone ahung in, numeinu chun itiham khat na achate ni chu ahilou lou a abol kha ham tin thudoh ahung nei uvin ahile, akicheh tah in numeinun abol lou dan ho chu ahung hedoh tauvin ahi. Chuni lah Anna chanu kisil pet in thilhanu chu ahung in twi lah chun aphumlut in athat gu tan ahi. Chupet tah chun Anna chu ahung lhai jel kit in bathroom sunga chun thilhanu a kon in achanu chu anah nah in ahung huhdoh kit tan ahi. A inu chu umna ngam ahilou phat chun hoina ahung lhailut uvin Father pa chu ahung kimupi tauve. Father pan aseina hitobang thilha ho hi um jing mong ahi. Ken jong amasa chun Annabelle doll kiti thilha nu jong chu kana toh kha in, mu jong kamu kha in, nasatah in ibol gim e, atin ahi. Chule hiche tobang thilha ho nodohna thei dinga hi phatea insunga hi taona hung man ngai e. Hijeh chun taona hung manna ding chun process hoina kinoptona khat lah ngai e. Hapta khat beh lut ding ahi, atin ahile, hapta khat chu asot val behseh e tin Anna chu alungdong tan ahi. Chuphat chun Anna chun upai khat angaiton, Raphael thilha nodoh jipa kom joh chu ahin jon tai. Asei pat til til chun Raphael chu atha se lheh in, hinlah Anna chuti tao tho phat chun Raphael jong chu athilha ho akigon in Anna te in lang chu ahin jon tan ahi. Anna te in lhung chun Raphael chun kotphunga chun atwi khat chu atol le le in hiti chun phui asam in, hiche in a hi thilha um hi umlou ham tin kiphotchetna dingin atwi chu phui sam jouvin akhen keh in atwi chung chu avom kei tai. Chua kon chun thilha um e ti chu ahin photchen tan ahi. Chuin Raphael in thilhanu nodohna ding chun amanchah ho ahin kisuhtup in, chapang teni hinkho chu huhdoh ding ati tan ahi. Raphael manchah ho lah chun cross khat chu fire tree a kona kisem khat aumin ahi. Chu chapang pan adongin ahile aman aseina, thilhanun mi atha pet a chu hiche fire tree bou hin amu ahin, chua chu hiche fire tree bou hin hiti thilhanu hi anodoh thei, atha thei ahi ati tan ahi. Chuin thinghal ho chu fire tree a kona kisem ho chu muntina athen thilhanu hung lutna lou dingin asei tan ahi. Aman aseina hiche thilhanu hi mi hattah, kichat umtah ahi jeh chun ibon uva kithokhom uva, ibolkhom u angai e, ati tan ahi. Hitia abol jing laitah chun thilhanu jong chu ahung kit tan ahi. Ahung lutlut chun akoma candle jouse chu ahin that masa in, hitichun abanin anu Anna chu ahin lehmang tan ahi. Abanin chapangpa chu ahin that go in, hitichun ahung peng tan ahile, chapangpa chu akicha val behseh in apeng tan ahi. Thilhanu chun chapangpa chu tha dinga lhong lai akai laitah chun Raphael chun ahin tentang in, hichun thilhanu chu lou apoh chu amaichanga athehden tan ahile, thilhanu jong chu nasah in alengmang tan ahi. Chuin Anna in achapa chu akimat loi chal in, alangkhat langa Raphael in kotphunga chun hiche fire tree chu achop den in, thilhanu hung lutna lou ding chun abol tan ahi. Thilhanu chu ahung lut gon ahile kotpi a chun fire tree a kisem thinghal chu aum phat in ahung lut thei tapoi. Chuphat chun kot chalanga ahung lut go kit in, hitichun kot ahung hong tan ahile, Anna teni chu ache hon in kot chu agakha kit hon tan ahi. Chuin thilhanu chu lunghang in chapang teni chu tha teitei ding ati tan ahi. La Llorona chun chapangnu thana dingin akichepna dur chu polanga akoipeh in, ahung dohna dingin policy akeng tan ahi. Chapangnu chu hitichun ladoh dingin agatoi phei in ahile, line chu akhel dih chet tan ahi. Chupettah chun anu ahungin, chapangnu chu anung kai a ahile, chapangnu chun adur chu ahin kituh man nan, anung kai pettah chun line chu themkhat asumang tan ahile, chupettah chun thilhanu chu ahung lengin, chapangnu chu asep le nung langa alengmang jel tai. Chuin thilhanu chun chapangnu chu akaimangin, hitichun polanga pukhri khat a chun alenglutpi tan ahi. Chupettah chun Anna jong polanga ahung lhailut in, pukhri a lut phat chun ama ahung kichomlut in, thilhanu toh chun achanu chu akichupi tan ahi. Hitia kichu a thilhanu chun Anna chu athah got laitah chun, Raphael chu ahungin twi lah a chun lou khat ahung lhah in ahile, thilhanu chu ajam mangin, hitichun Anna le achanu chu ahuhdoh tan ahi. Hinlah hiche thilsoh jou a pat chun chapangnu chu hitichun angol vava in, asunga thilha lut bung hon aumin, tuhlel chang, khamlel chang hon aum tan ahi. Alangkhat a thilhanu jong chapangnu chu itih le hung doh ding ham tin athim ngal hih kei tan ahi. Anna in jong Raphael chu khi khat apen, hiche khi chu jou langa thilhanu toh twi lah a kidel petna chu kahin meilhahpi ahi, hiche hi ipi a naman dem tin asei tan ahi. Chuin Raphael jong khi chu alan chapangpa chu achoisah tan ahi. Chupettah chun Patricia chu ahungin chapang teni chu ahung man tan ahi. Pistol khat ahin kipoh in, Raphael in akham gon ahile, Raphael chu ahin kaplih got tan ahi. Alangkhat a La Llorona thilhanu jong chun chapang teni chu that dingin kigosa dimin aum kit tai. Patricia in Raphael chu ahin kap in ahile, pistol a Raphael jong chu akijam lhut tan ahi. Line jong chu aga sumangin ahile, chupettah chun thilhanu chun chance ahin lan, ahung leng jelin akitom jengin ahile, chapang teni jong chu aleng karah jeng tan ahi. Thilhanu jong kangkangin ahung toi phei in ahile, chapang teni jong chu gangchelin akithoudoh lhonin, khi chu akichoi lhonin, room khat sunga agatou lhon tan ahi. Room sunga thipchan a atou lhon laitah chun, thilhanu jong chun hitichun ol olin ahung toi phei kit tan ahi. Thilhanu chun ahung nai tultul tan ahile, chapang teni jong chun akichat val lhon jeh chun akhi chu aladoh lhonin, akhi chu avetsah lhon tan ahile, thilhanun akhi amumu chun ahung nai in ahile, mihem milim ahung kisoh tan ahi. Thilhanun khi chu amumu chun achate ni ageldoh in, chapang teni chu achate ni mit in amu tan ahi. Chupettah chun Patricia in jong achate ni chu ageldoh in, ama jong akap den tan ahi. Chupettah chun Raphael chun thilhanu kom lang chu ahin jon tan, chapang teni chu amu tan ahi. Langkhat langa Anna jong hitichun ahin dellut in, tia thilhanu in chapang teni amu a, ama chate ni ageldoh a, akap jing laitah chun thilhanu chu tha ding ahin ti lhon tan ahi. Thilhanu jong akap jing laitah chun akoma mirror chu aven ahile, thilha lim in ahung kimu kit tan, chuphat in ahung lunghang in, chapang teni chu tha ding ahin ti kit tan ahi. Chapang teni chu akichan anu kom lang gangchelin ahin jon lhon tan ahi. Chun thilhanu jong ahin del pei in ahile, Raphael in cross a sep thing chu Anna chu ahin tol phei in ahile, Anna in chu thing chu aman in thilhanu chu a-op pheng laitah chu asun in ahile, thilhanu chu ahalhal in aum in, hitichun athidoh tan ahi. Thilhanu athi phat chun amei jouse chu ahung pha tan, hitichun athusim jong chu ahung kichai tan ahi. Thank you for watching. Please like, subscribe and share my channel. Bye bye.